Zoo li nyem no, koj ntim lub txiaj zam li yeeb los mus dhau toj kab ntsig dawm kab nom, toj zeb zuag dawm zeb tsov, dej iab dej daws, toj tshav kub dawm tshav ntaiv, toj tsaus huab dawm tsaus cua tas, ces Txawj Nkiag yuav coj koj mus cuag koj pog koj yawm. Koj yuav ntim lub txiaj zam li yeeb los mus, ces koj coj koj qaib mus, koj qaib uas koj ntej, koj lawv koj qaib qab, tshav ntuj ces koj nkaum koj qaib tis, los nag ces koj nkaum koj qaib tw, koj qaib ntsis tis ces koj kho lawm koj tsho, koj qaib ntsis hlaub ces koj kho lawm koj nrhoob, koj qaib ntsis taw ces koj kho lawm koj khau, koj qaib ntsis hau ces koj kho lawm koj phuam, koj qaib ntsis duav ces koj kho lawm koj siv, koj qaib uas koj ntej ces koj lawv koj qaib qab. Koj mus txog lawm ntuj txiag teb tsaus, ntuj tshav teb nqhuab, ntuj qhuas teb nkig, yog luag qaib qua koj qaib teb, tsis yog koj pog koj yawg hauv muag hleb, yog luag qaib qua koj qaib xa, tsis yog koj pog koj yawm hauv muag ntxa. Koj qaib qua luag qaib teb thiaj li yog koj pog koj yawm hauv muag hleb, koj qaib qua luag qaib xa thiaj li yog koj pog koj yawm hauv muag ntxa.